Махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софятщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏыр лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ щыӏащ узыншагъэр хъумэнымрэ курортхэмкӏэ министерствэм. Къанокъуэ Арсен цӏыхухэм щаӏущӏэ пэшхэр къиплъыхьащ икӏи къыхигъэщащ мыхьэнэ лъагэ зиӏэ социальнэ ӏуэхущӏапӏэр сыт и лъэныкъуэкӏи къызэгъэпэщауэ зэрыщытын хуейр. Республикэм и ӏэтащхьэр щыгъуазэ ящӏащ мы гъэм ремонт ящӏыну сымаджэщхэм, поликлиникэхэм теухуауэ инвестицэ программэм. Псом япэу ар ехьэлӏащ республикэ сымаджэщым. Ар къызэгъэпэщыжыным сом миллионищэрэ плӏыщӏрэ трагъэкӏуэдащ. Ремонтыр мы гъэм зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Сымаджэщым и инженер коммуникацэхэр, унащхьэр, вентиляцэ системэр къанэ щымыӏэу зэхъуэкӏын хуейщ. Мы махуэхэм а лэжьыгъэр и гуащӏэгъуэу йокӏуэкӏ. Узыншагъэр хъумэнымрэ курортхэмкӏэ министр Шэт Ирмэ зэрыхигъэщамкӏэ, Ремонт ящӏынущ Налшык дэт езанэ, етӏуанэ сабий поликлиникэхэр, апхуэдэу перинатальнэ центрыр. Къанокъуэ Арсен щӏэупщӏащ перинатальнэ, онкологие центрхэм я ухуэныгъэр дэнэ нэсами. Ахэр ухуэным сом миллиардитӏым щӏигъу халъхьащ, объектхэр дращӏей. Мы гъэм яухуэ ӏуэхущӏапӏэхэм ящыщу ятынущ Анзорей дэт район сымаджэщыр. Къанокъуэ Арсен зэӏущӏэм хэта министрхэм я гъусэу тепсэлъыхьащ объект псоми. Ахэр пщыкӏуий мэхъу. Апхуэдэу республикэ программэм ипкъ иткӏэ Мы махуэхэм зэрагъэпэщыж Къэбэрдей-Балъкъэрым сымаджэщу, поликлиникэу тӏощӏрэ хырэ. Дэтхэнэ зы объектри ремонт зэращӏыр сэ езым къэспщытэнущ, ӏуэхущӏапӏэхэр иджырей мардэм тету щытын хуейщ, къыхигъэщащ республикэм и ӏэтащхьэм. Нобэ балъкъэр лъэпкъыр къэгъэщӏэрэщӏэжыным и махуэщ. Абы теухуауэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен балъкъэрхэм хъуэхъу псалъэкӏэ захуигъэзащ. Ди хэкуэгъу лъапӏэхэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу лъэпкъхэм я дежкӏэ балъкъэрхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным и махуэр икъукӏэ лъапӏэщ. А махуэшхуэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэр холъагъуэ и фӏэщыгъэцӏэм. Илъэс хыщӏрэ бгъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым зыуэ щыт и лъэпкъым гуачри балъкъэрхэр лэжьэншэу я хэкум ирагъэкӏауэ щытащ. Зэхэзехуэн ящӏауэ щыта балъкъэрхэм хьэзаб куэд ягъэващ. Ауэ гуауэми гугъуехьми яхуиудакъым а лъэпкъым и гур. Зыӏууа гъэунэхуныгъэ хьэлъэхэм щӏыхь пылъу къыхэкӏауэ, абы и хэкужьым фӏэщхъуныгъэ хэлъу псэукӏэщӏэ еухуэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и лъэпкъхэм я унагъуэ зэкъуэтым хэту. Щалъхуа я хэкум къагъэзэжа нэужь, илъэс тхущӏрэ хым къриубыдэу балъкъэр лъэпкъым ехъулӏэныгъэшхуэхэр къыщихьащ экономикэ, социальнэ, щэнхабзэ зыужьыныгъэм. Ар и шэсыпӏэщ ди хэкум и зэкъуэтыныгъэмрэ и лъэщагъымрэ гъэбыдэным хуэгъэзауэ балъкъэр лъэпкъыр лъэбакъуэ лъэщкӏэ япэкӏэ зэрыкӏуэнумкӏэ. Дэ дыщогугъ республикэм щыпсэухэм зэдагъэлъапӏэ махуэшхуэр, балъкъэр лъэпкъыр къыщӏэрэщӏэжыным хухахар республикэм щыпсэу цӏыхубэр зэкъуэгъэувэнымкӏэ, зэкъуэшым хуэдэу зэхущытынымкӏэ сэбэп хъуну. Дэ тхузэфӏэкӏ псори длэжьынущ зыщыщ лъэпкъым емылъытауэ дэтхэнэ унагъуэми псэукӏэ зэӏузэпэщ къыхузэдгъэпэщын папщӏэ. Ауэ абы щхьэкӏэ зэи хуэмыдэу дэ нобэ дыхуейщ жылагъуэ лъэпкъ зэгурыӏуэ. Мы махуэм ди къуэш балъкъэрхэм, ди республикэм щыпсэу псоми сохъуэхъу мамырыгъэ, насып яӏэну, заузэщӏыну. Сыт щыгъуи хуэдэу нобэ республикэм и дэнэ щӏыпӏи щагъэлъэпӏэнущ балъкъэр лъэпкъыр къэгъэщӏэрэщӏэжыным и махуэр. Абы теухуа гуфӏэгъуэ зэӏущӏэхэр, тхылъ, сурэт выставкэхэр, цӏыхубэ джэгухэр екӏуэкӏынущ. Республикэ къалащхьэм концертхэр щокӏуэкӏ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и художникэхэм я выставкэхэр щагъэлъагъуэ. Дыгъуасэ балъкъэр лъэпкъым я мемориалым къэщӏэрэщӏэжыныгъэ гъащӏэм пещэ зыфӏаща гъэлъэгъуэныгъэхэр къыщызэӏуахащ. Апхуэдэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и лъэпкъ зэныбжьэгъуныгъэ жыхуиӏэ автомарафоныр ирагъэжьащ. Абы хэтхэм жылагъуэхэр къызэхакӏухьынущ. Ноби махуэшхуэ ӏуэхугъуэхэм пащэнущ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я художникхэм я выставкэхэмкӏэ. Белоречкэ къуажэм художественнэ самодеятельностым къигъэлъэгъуэну махуэшхуэ концертым къищынэмыщӏауэ спорт зэхьэзэхуэхэри щызэхаублэнущ. Ахэр щекӏуэкӏынущ къуажэм щэнхабзэмкӏэ и унэм. Балъкъэрхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным и махуэм ипкъ иткӏэ ӏуащхьэмахуэ лъапэ джэгухэр къыщыхалъхьэнущ, выставкэ къыщызэӏуахынущ. Районым хыхьэ Лашкута къуажэм махуэшхуэм шыгъажэкӏэ щыпежьащ. Дунейр щӏыӏэми цӏыхушхуэ кърихьэлӏат шыгъажэм. Абы хэтащ гъунэгъу къуажэхэм щыщ шууейхэри. Абыхэм зэпачын хуейт зы километррэ метрищэрэ. Шыхэр я ныбжь, лъэпкъыгъуэ теухуауэ зэхадзащ гупищу. Нэхъыбэрэ текӏуащ Къулъкъужын Ипщэ къикӏа шууейхэр. Бабыгуей Сосрыкъуэ мыпхуэдэ шыгъажэхэм мызэ-мытӏэу хэтащ икӏи мыр и япэ текӏуэныгъэкъым. Сэ балъкъэр ныбжьэгъу куэд сиӏэщ, си адэшхуэм балъкъэрыбзэ ищӏэу щытащ, къыхигъэщащ абы. Дехъуэхъуну дыкъэкӏуащ мы ди къуэшхэм, ди ныбжьэгъухэм я махуэшхуэмкӏэ. Дэ дызэрыӏыгъын хуейщ, ди хэкур зыщ, ди адэжьхэр зэныбжьэгъуу зэкӏэлъыкӏуэу щытащ. Шыгъажэм щытекӏуахэм ахъшэ саугъэтхэр иратащ, махуэшхуэм теухуа гуфӏэгъуэм пещэ. Мы махуэхэм псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм реформированиемкӏэ и фондымрэ прокуратурэмрэ зэгъусэу къэпщытэныгъэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Абыхэм къахутэнущ республикэм и щӏыналъэхэм ремонт лэжьыгъэхэр зэрыщрагъэкӏуэкӏымрэ жьы хъуа унэхэм щыпсэухэр фэтэрыщӏэхэм щӏэгъэтӏысхьэным теухуа лъэпкъ программэр гъэзэщӏа зэрыхъумрэ. ЖКХ-м и фондым и лэжьакӏуэхэм программэм хиубыда къат куэду зэтет унэхэр къапщытэ. Апхуэдэу абыхэм къыщакӏухь Налшык, Прохладнэ, Бахъсэн, Май къалэхэмрэ Прохладнэ, Бахъсэн, Дзэлыкъуэ куейхэмрэ. Къищынэмыщӏауэ, къэпщытакӏуэ гупхэр къат куэду зэтет унэхэм ремонт лэжьыгъэхэр щегъэкӏуэкӏынымрэ жьы хъуа унэхэм щӏэсхэм фэтэрыщӏэ етынымрэ теухуа программэр гъэзэщӏэнымкӏэ тхьэусыхафэ къызыбгъэдэкӏа адресхэм екӏуэлӏэнущ. Минитӏрэ е 2090 гъэхэм а программэхэр ди республикэм щыгъэзэщӏэным теухуауэ фондым къиутӏыпщауэ щытащ сом миллиардитӏым нэблагъэ. Абы къищынэмыщӏауэ, къэрал мылъкум щыщу къыдащӏыгъуащ сом мелуан щищым щӏигъу. Апхуэдэу ремонт ящӏащ къат куэду зэтет унэу щитхум щӏигъу. Абыхэм щопсэу цӏыхуу 1103. Къищынэмыщӏауэ, жьы хъуа унэу 130-м щӏигъум щыпсэууэ цӏыху минитӏым щӏигъур фэтэрыщӏэхэм щӏагъэтӏысхьащ. Ди республикэм къэпщытэныгъэ лэжьыгъэхэм щыпещэ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм щытыкӏэным щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм щӏыналъэхэм пшэр техьэ-текӏыу, языныкъуэ щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ щепсэпсауэ щытынущ. Прохладнэ, Май районхэм шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр градусипщӏым щынэблэгъэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэр техьэ-текӏыу, мащӏэу къыщешхыу щытынущ. Махуэм хуабэр градусипщӏ хъунущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм махуэм хуабэр градусипщӏым нэсынущ. Мащӏэу къыщешхыу щытынущ Дзэлыкъуэ къуажи. Абы хуабэр градусиблым нэсынуращ. Тырныауз къалэм пшэ щытелъу, уэшх къыщешхыу щытынущ. Махуэм хуабэу зы градус щыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градуситӏ щыхъунущ. Къэщкъэтау хуабэр градусийм нэсынущ. Налшык къалэ пшэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ щыӏэну хуагъэфащэ. Махуэм хуабэр градусипщӏым щынэблэгъэнущ.